أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wa y tikra a soab yʋʋr sẽn boond tɩ Annabi Mohamad sallallahu alaihi wasallam. Nabiyaam salg loogr poore, d pʋʋsda nebã bark wʋsgɔ, nebã d n pʋʋsd barka, d pa tõe n pʋʋs bark sɛ, d pʋʋsda, pa welg n pʋʋsse watba kelgdba neb nins sẽn organise groupa bʋ fãa fasɩ la d lagmd n pʋʋsde sɛ sɩda tõnd sũur noomã wʋsgɔ neb n form groupe kãnga tɩ groupe n forma pa yee tɩ yaa nan dɩk n maan commerce, pa yee tɩ yaa ligd baoog be, pa n na n maan tɩ neb yã ye ya la ilaha illallah drapeau na zẽk yĩnga. Rẽ yĩnga tõnd kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna paas b pãnga. Sɩd n são tõnd sũur noomã wʋsgɔ ne tʋʋmda na kẽndrã yẽ to-to. Tõnd pa tar noor n pʋʋsd b barke la tõnd basame tɩ Wẽnnaam yaooba, Wẽnnaam sẽn na n yao bɩ Wẽnnaam yaoob yao sõngo hal tɩ wa sɩk ned fãa fasɩ tɩ bũmb ka be n naf tõnd dĩinã n yɩɩd gãd taaba ne sõng taab tɩ dĩinã kẽng taoore. Yãmb mi tɩ gãd taaba yẽnda la pãnga yaa nabiyaam sallallahu alaihi wasallam tɩ ijtima'ukum izzukum wa firakukum dhillukum. Yãmb sẽn gãd taaba n yɛ keŋ-keng, yẽ n paasd yãmb pãnga, la welg taaba kʋmsda yãmba. Rẽ yĩnga tõnd kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n sõngo tɩ d gãd taaba n yɩ no-yend rẽmba tɩ d paam n sõng n dĩinã tɩ kẽng taoor sõma. A sẽn sɩda tõnd pa tõe n gom n pʋʋs b bark n sɛ ye, sɩd n são tʋʋmda rãmb mengã b sẽn yetɩ mam wilg neb nins sẽn yaa tʋʋmda rãmba, mam meng pa mi b rãmb be la tõnd kota Wẽnd yʋng la wĩndg n kõt b tɩ Wẽnna paas b pãnga b kelgdba neb nins sẽn sõngda fãa fasɩ. Ad kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paas b pãnga tɩ wãnda paasa nabiyaam sallallahu alaihi wasallam n gom sadakatel jariya wã. Nabiyaam sa sallam wilg tɩ ãdem-biis sẽn ki a yɛla fãa yalsdame sẽn pa tʋʋma tãabɔ. Rẽnda la moẽmbã sod n wilg tõnda yẽ pʋgẽ, a yet tɩ sẽn dog bi-sõng n basɛ t'a tẽegd n kot n kõta rogdba. Rẽnd yĩnga groupe kãngã yaa groupe n yaa neb n yaa kos n kõ poorẽ rãmba. Rẽ yĩnga tõnd kota Wẽnnaam tɩ tõnd me loogr poorẽ bɩ tõnd me paam neb nins sẽn na n kos n kõ tõndo. La b sẽn leb n gom yẽ tɩ sadakatel jariya wã neb wʋsg pa fasem ye. Nina getame tɩ fo nug sẽn pa tar bala fo pa tõe n tʋm dẽnda ye. Yaa sɩda, Wẽnnaam yeelame tɩ jahidu fi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi. Wẽnnaam yeela tʋʋmdɛ a pa pãng bal tɩ fo yiis ligd fo laoog wã n tʋm ye. Fo sẽn pɩʋʋda zĩig ning yã tɩ b tʋʋmda tʋʋmdɛ sawaan ya miisr la b meta, ya bulg la b meta, n ya bũmb ninga ya dĩinã na kẽng taoor fãa fasɩ. Fo sẽn tar tõogo, fo mengã sẽn tar laafɩ, bɩ f kẽng n tɩg n sõng-ba. B leb n gom tɩ misr me bɩ bõe-bõe wã baa ya sɩmõ paka yeela fo paam n tɩ kõba, baa ya sɩmõ laa la fo me paam n tɩ kɩsba yel-sõmd ning nebã n paama, fo me na n paama fo rẽndɛ wa yɩ taab kae pa fo yẽ pa zaalmã ye. Yãmb mi tɩ tʋʋmã teeda tõnd n tar n gomda wãnda fãa yaa ligdi, wã fãa yaa ligdi, pa n tʋg n dɩk zaalem ye. Bɩ bãngẽ tɩ wãnda paasa sadakatel jariya wã pʋgẽ yĩnga tõnd ket n pʋʋsda bark n yɩlemdẽ tɩ kɩ tɩ tõnd pʋʋsd yãmb barka. Nabiyaam sallallahu alaihi wasallam yeela tõnd hadise tɩ man la yashkuru nasa la yashkurullah. Yãmb sẽn wa yã tɩ ãdem-bii be be a pa pẽgd ned lai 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 lai, baa neda tʋm tʋʋm tɩ ya sõma to-to, ayi n geta, ayi baa fo maana sõma to-to, ayi bɩ bãng tɩ nin-kãngã soaba a pa na n pẽg Wẽndame. Rẽnd yĩnga tõnd miime tɩ tʋʋmdã n tʋmda pa tʋm tɩ pẽg yĩng ye, yaa n tʋm tʋʋmdã na kẽng taoorɛ. La ya wa hadisa me yetɩ ned ning n pa pẽgd neda a pa pẽgd Wẽnda. Rẽ yĩnga tõnd sũur noomã ne yãmb wʋsgɔ. Tõnd kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paas yãmb pãng wʋsgɔ, Wẽnna paas pãnga ned woo ned n be gurpã pʋgẽ, sawaan a bee yĩng t'a bee pʋgẽ, bɩ Wẽnnaam maan tɩ d fãa yɩ no-yende tɩ tʋʋmdã paam n kẽng taoorɛ. La rũndã sõsg ning tõnd n na n sõs ne nebã yaa gomd biisã tãab bala la tõnd na n dɩk n sõsna nebã pa gom wogd ye. Rẽnda la bʋsɛ rãenem nanda tõnd na n deng n gomame ne nonglem. Ya nonglem ne bas tɩ looge no-sugri. Yãmb me tɩ rũndã rũndã bãa ning n tʋg n namsd tõnd n tʋg n looge ya yel-kãnga. Yãmb mi tɩ nonglem no-sugr ne bas tɩ loog sẽn wa tʋg n be bũmb pʋgẽ fãa, a Wẽnnaam sẽn saka yel-kãngã pʋgẽ pa tar sãang ye. Rɩlla maneg n paas ka y pa sãam ye. Rẽ yĩnga tõnd kota Wẽnde tɩ Wẽnna kɩt tɩ d yɩ nong taaba, Wẽnna kɩt tɩ d yɩ sugr dẽmba, Wẽnna kɩt tɩ d yɩ bas loog rẽmba. Rũndã tõnd sõsga la rẽndɛ la tõnd na n tẽeg bũmb ninsã ya wa wankata ya pɛdg wʋsgɔ sõsga pɛdg pa na n tõog n gom goamã fãa ye. Tɩ yɛla me yɩ lingr lingri tɩ pa tõe n leb n vɩ yase d paam n dɩka alkaoolɛ tɩ tõnd me tɩ bas tẽeg n peoog n sõsna nebã tɩ yaa rẽnda la woto. To rẽnem nanda tõnd na n wĩndga, tõnd na n tẽeg n sõsa ne taaba ayar ninga n wĩndgd tõndo ne nong n taar n yalga. Nong n taarɛ n ya bũmb la ninga. Yãmb mi tɩ sahabsa, Wẽnnaam yɛla alquran pʋgẽ tɩ Muhammad rasulullah walazina maahu ashudda ala alkuffar ruhamaa bainahum. Sahabsa, nabiyam sallallahu alaihi wasallam wankata, sahabsa n zĩnd ne taaba, b yɩ neb n yɩ nonglem ne taab sʋka, tɩ nonglmã tall pãnga bãmba ne taab sʋka. Nonglmã n tall taab ne pãng taab sʋka, b kell n gãda taab woto n na n zab ne kɩfend, n na n koms kɩfendɔ tɩ lislaangã paam pãnga, tɩ Wẽnnaam yetɩ ruhamaa bainahum. Wẽnd yetɩ yolsg be ne yãmba. Rẽ yĩnga tõnd kota Wẽnnaamã tɩ Wẽnnaam kẽes tõnda a yolsgã pʋgẽ. D kota Wẽnnaam tɩ d yɩ taab nonglem, tɩ nonglmã yẽ sabab tɩ Wẽnnaam wa yols tõnd ne taaba. N le paasd yasa, nabiyam sallallahu alaihi wasallam a wĩnga tõnd hadis ninga n yetɩ yɛla tãab n be be. Yɛla tãabã sẽn wa be ne neda, bɩ bãng tɩ nin-kãngã soaba a paamda limaand noom n ya bũmb la ninga. Bɩ d kelg n bãng wɛ yɛla tãabã la bʋgɔ. A yetɩ neda rãenem, ned n na n tʋg n nong Wẽnnaam ne a tʋm-tʋʋmã n yɩɩd bũmba fãa fase. Ned n na n nong Wẽndɛ ne a tʋm-tʋʋmã n tʋg n yɩɩd bũmba fãa fase. Yembr la balɛ n paasd yiib n soaba ya ned n na n yɩ a ma-bi-taa nongrɛ, t'a nonglmã ya Wẽnnaam yĩng la a nonga kae, a pa nonga lame n tẽed bũmba to ye. Kɩsa ning n wa n wilg tõndo zãma n wok wankatɛ tɩ ned a yembr n wa n yi n kẽnd n dat n tʋg n pʋʋsa ma-bi-taaga zĩiga zãra wʋsgɔ. Yãmb mi tɩ pĩnd wankatɛ pa be tɩ montɛɛr bɩ mobil bɩ wote rɛ toogo. Ned n yi n tar kẽnda ya sor n ya so-wooko tɩ ned tʋg n yɛka sora zug mosã n sʋka n gese tɩ ma-bi-taag tɩ fa rebda yaane, t'a yetɩ yẽnda rebd n dat n tʋg n pʋʋsa a ma-bi-taag n be zĩig ning tɩ yẽ rat n tʋg n pʋʋsɛ. B n sʋka t'a bilga zĩiga ya zĩig n ya wook wʋsgɔ la a sʋka n get tɩ yalla ya koosem yell n be foo ne a sʋk bɩ ya bũmb. La a yet ayo, tɩ yẽ rat n tʋg n pʋʋsa la n balɛ. La yet aa, ya samd yell n be yãmb sʋk bɩ ya bũmba to. La yet ayo, neda ya yẽnda lislaam taaga tɩ yẽnda rat n yik n kẽng n tʋg n kaagɛ. Ya nonglem yĩng balɛ, lislaangã nonglem yĩng n wa ne yẽnda rat n yik n tʋg n kaagɛ. Mik neda n yɛka n sʋkda wa neda pa ned ye, neda ya malɛka la neda yɛla tɩ Wẽnnaam tʋm yẽ tɩ wa yɛla tɩ yẽnda Wẽnnaam nonga lame. Rẽnda yĩnga tõnd sẽn n yɩ taab nonglem, bɩ d yɩ taab nonglem Wẽnnaam yĩnga, nabiyaam yĩnga, la d kaaga taaba tɩ bũmb rũndã rũndã bũmb ka be n koms tõndo n yɩɩd welg taaba ye. Ya wa hadisa maam n tẽeg n togs mos-mosa, hadisa n yetɩ ijtima'ukum izzukum, tõnd gã taaba n paasa tõnd pãnga. La rũndã rũndã yãmb sẽn na n tẽeg n gese, tõnd komsga wʋsga fãa pa baa fo ye, ya welg taaba, ya welg taaba. Wala tõnd dat n na n bõos n tẽeg nebã wʋsgɔ tɩ d zoe n zãag welg taaba la gãd taaba, tɩ dĩin zemsa rẽmba pa yet b tara pãng ye, b gãd taabã yĩng n ket tɩ ya wala bãmba n yɩɩd tõndo. Ayi, b dĩinã pa ta tõnd ye, tõnd dĩinã bal la sɩd dĩinã la bũmb ning n koms tõndo ya welg taaba. Rẽnd yĩnga tõnd kota Wẽnnaamã tɩ Wẽnnaam. Kãneg tõndo tɩ d gã taaba wa dĩinã sagl taab bũmb, wa zĩinã n zagl tõnd bũmb ninga. N leb n paas yaasa, tõnd n sõd rẽndmã yaa ned n na n yɩ Wẽnnaam ne a nabiyaam sallallahu alaihi wasallam nongrɛ. Yiib soaba yaa ned n na n yɩ ned nonglem tɩ yaa nonglmã yaa Wẽnnaam yĩng, nabiyaam yĩnga. Pa nonga lame t'a rata bũmba nengẽ, nonglmã yaa Wẽnnaam yĩng nonglem. Tãab soaba yeelame tɩ bõe, ned n na n kisgi a kẽ, a leb n kẽ kɩfend pʋgẽ, Wẽnnaam n yiisa zɩɩlem n kẽesa lislaangã pʋgẽ. Rẽnda yĩnga lislaam buudã fãa fasi fo sã yaa lislaamã, bʋ bas tɩ be fo yame tɩ kɩfend pʋgẽ leb n kẽngẽ, bas t'a a yaa wẽng ne fo, bas t'a yaa bũmb tɩ fo sã n wʋma bɩ fo get n t'a yaa wɩɩbd n kõ fo. Yɛla tãabã la woto-to. Rẽnda loogd poorẽ, hadis n wa n wilg tõndo neba a yopoe alkiyom daare. Wẽnnaam me tɩ bioko saba allazina sayazilluhum Llahu zillihi, neba tãabo, neba a yopoe Wẽnnaam n na n kẽesba. Wẽnnaam sõda neb toa-toa a yopoe, yẽnda Wẽnd n na n tʋg n kẽesb yẽnda Wẽnd maasmã daare, daar ning daar maasem n ka be tɩ pa yɩ ne yẽnda Wẽnnaam maasmã. Rẽnda daar la alkiyom daare, rẽ daar la bʋʋba daare, rẽ daar la rabeemã daare, dẽ daar la pɛl n yɩk daare, dẽ daare la bãng pukud daare, dẽ daar la sũ-sãams daar, dẽ daar la yɛs daare. La bɩ bãng tɩ daar n kãnga yɛl nins maam n sõd n yaa yɛl nins n yaa rabeemã fãa wã. Wẽnnaam sõda neb nins n yiis n wilgi tɩ daar n kãngã daar yẽnda na n tũusa neb n tɩ kẽes maasmã pʋgẽ, yẽnda Wẽnd maasmã pʋgẽ, tɩ b ra kẽ yeegr la ninga pʋgẽ maam n sõde. Rẽ pʋgẽ Wẽnnaam n na n sõda, a yeelame tɩ bõe, a yeelame tɩ neb a yiib n tʋg n yɩ taab nonglem, tɩ b nonglmã yaa Wẽnnaam yĩng nonglem, b nonglmã ya lislaang yĩnga, Wẽnnaam yĩnga, Wẽnnaam tʋm-tʋʋm yĩng nonglem. Yãmb sẽn yã tɩ neb sẽn be ne taab tɩ yaa zoodo, tɩ b zooda yaa pʋ-peelem zoodo, tɩ yaa Wẽnnaam yĩng zoodo, tɩ pa wẽgd ka ye, tɩ yaa sagl taab ne sagl sõngo, tɩ yaa nonglem ne taab, tɩ yaa sɩd-sɩda, alkiyom daarɛ yɩɩgr kãnsã pʋgẽ Wẽnnaam yiisdb lame n tʋg n kẽes yẽnda maasmã pʋgẽ tɩ pa yã yɩɩgr kãngã ye. Rẽ yĩnga tõnd kota Wẽnd tɩ Wẽnnaam lagem tõnd maasem kãngã pʋgẽ, Wẽnnaam lagemd maasem kãngã pʋgẽ. Rẽ loogr poorẽ, tõnd leb n ket n tẽegra yɛla taaba n paasd n yasa tɩ bioko nabiyaam sallallahu alaihi wasallam wĩni tõnd hadis ning pʋgẽ. Nabiyaam sa sallam wẽena toore n yeele tɩ tõndɔ d pa na n kesd ne Wẽndɛ, tõnd pa na n kes, tõnd limaand pa na n pidi sẽn pa tõnd tʋg n yɩ nonglem, tõnd tʋg n yɩ taab nonglem. Ned baa fo kʋmd fo limaand to-to tɩ fo pa nong fo mabiisi, n welgd fo mabiisi, ay bɩ f bãngẽ tɩ fo limaanda ket n pa pid ye. Nabiyaam sala salam yetɩ bioko tɩ la yuhibbu la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nabiyam sa sallam yetɩ ãdem-bi pʋgẽ fo limaan pa piti rɩllame tɩ fo yɩ fo mabi-taa nonglem wa fo me nong fo menga to-to ye. Rɩlame tɩ fo sẽn na n yɩ fo mabi-taa nonglem, fo sẽn bũmb ning fo n pa rata, bɩ fo ra sak n dɩk n tʋg n maan fo mabi-taa ye. Fo sẽn wʋm tɩ ned wɩd fo tɩ wɩdga zabd fo tɩ pa noome, bɩ fo yaa sẽn wẽnd la fo ra tʋg n zĩnd wɩda soab ye. Fo sẽn mi tɩ fo sẽn tʋg n wẽ neda a zabda lame, pa rɩ bɩ ned sẽn wẽ fo zabda fo, bɩ fo zoe wẽnd la fo ra tʋg n wẽ ned ye. Fo sẽn mi tɩ fo sẽn tʋg n dõd neda a zabda lame, bɩ fo zoe wẽnd la fo me da rõd soabe. Bũmb ning fo n tʋg n pa rata fãa fa sẽ, bɩ fo keng n na rɩk n maan fo ma-bi-taabã ye. Fo n zoet bũmb ninga, bɩ f keng n da maan wãna, n da rɩk n maan fo me-bi-taa ye. Rẽnda yĩng la nabiyaam sa sallam wilg sʋk sahaabsã yaa tɩ m kõn wilg yãmb bũmb la ninga tɩ yãmb dɩk n tʋmne tɩ nonglem kẽ yãmb ne taab sʋka, tɩ gã taab kẽ yãmb ne taab sʋka. Tɩ b yetɩ naam, tɩ nabiyaam wilg bʋɛ? La habib Mohamad sa sallam tɩ afshu salama bainakum, sã n yɩ sallem yãmb ne taab sʋka, sã n yɩ sallem yãmb ne taab sʋka. Y sẽn sɛg taaba, bɩ y pʋʋs taaba assalamu alaikum, assalamu alaikum, tɩ y pʋʋs taaba. Wãnda ya bũmbu n yɩ tɩ sabab tɩ mabiirã kẽ taab sõma. Wãnda ya bũmbu hadis kãngã wilgda tõndo tɩ tõnd mengã sẽn be ne taaba baa pa yɩ ne fo rogd tɩ ya woto, yãmb mengã sẽn be ne taab tɩ yaa yakendɛ, a yaa sõma n sɛg tɩ yãmb yikd n kaaga taaba n pʋʋgd taaba tɩ yaa mabiiri woto paasda yãmb mabiirã pãnga tɩ yãmb dĩinã kengde. La rũndã rũndã yel-kãngã fãa fasɩ tara meneng n debd bala yaa rẽ kɩ tɩ tõnd ket n nek taaba tɩ d ra bas tɩ mabiirã loog ye, b ra bas tɩ mabiirã kẽ weoog fas ye. Rũndã rũndã ned sẽn yik yibeoogo n gil n ta zagsã wãn n kẽng n na n tʋg n pʋʋs neba rẽnd b yetame t'a waame, b sẽn pa yeta soaba waame n na n wa vaɩs n bãnga b zaka yel ning n be b zakã pʋgẽ pa rẽ bɩ b yetɩ ne wẽns n tʋme t'a wa le a wa gese tɩ wat n yaa tags wẽnga pa rẽ me bɩ fo yen kẽng n tʋg n ges bãad ning n yi be tɩ bãadã maan kaalem tɩ t'a pa wa rɩk la a vʋʋsɛ tɩ n da pĩnd n yeel yãmba zãma a sẽn pa tẽe taaba yel-kãngã zĩigẽ tɩ ned fãa kenga limaandɔ, ned fãa bas t'a limaand y ken-ken wʋsgɔ, ned fãa bas t'a limaand y ken-ken wʋsgɔ. Rẽnda loogr poorẽ tõnd beooko tara beo at-tasamuh wal afu, yẽnda la bas tɩ looge, bas tɩ looge. B sẽn yetɩ bas tɩ looge rẽnda la bõe? Yẽnda la ned maan fo bũmb tɩ bũmba zabd fo tɩ fo min tɩ fo tõe n maana neda bũmba n lebse la fo yetɩ Wẽnnaam yĩnga mam basa a zagla. Alkiyom daar Wẽnnaam na wa tika neba, neb la Wẽnna wa tik groupe tɩ b rãmba yi n yalsɛ tɩ yaa bas tɩ looga rẽmba. Ned fo n maana bũmb tɩ kãbɛ sawaan fo rõda la yoobo, fo rõda la wagdem, fo maana pãba lame, bũmb ning fo n tʋg n maana tɩ yaa wẽng fãa fasɩ t'a soaba rɩk n bas bal n yet tɩ mam basa zagl Wẽnnaam yĩnga. Pa fo basa lame la fo le gĩnd n gomdde fo basa la Wẽnd yĩng bala. Nina yen paam zab ne to b paas t'a yeta basame n sa fãa yaa a basame la a gĩnd n leb n baood soaya taaba pa bas kãngã ye. Fo basda lame, fo yaafdame n tʋlg n basa soaba Wẽnnaam yĩnga. Daar n kãngã daara yalsga daara Wẽnnaam moonda n bool nin-kãensã rẽmba yaa tɩ ãnnam la n da yaaf b ãdem-bi-taasɛ n yaaf b n basa tɩ b wa tɩ rũndã daara yãmb sẽn yaa ãdem-biis ne taab tɩ yãmb tõe n yaaf taab n basɛ maam n Wẽnnaam n naan yãmba, maam n yɩɩdem yaaf yãmba tɩ y loog n kẽ arzẽn tɩ yãmb pa tar sʋgso ye. Wãnda wilgda tõnd tɩ bas tɩ looge a yaa bũmb n tar kɩɩma, a yaa bũmb ya bũmb-bedre la yaa tõogo. Wẽnd pa bas tɩ ned fãa yɩ bas tɩ loog soab ye, pa ned fãa n tõe n yɩ bas tɩ loog soab ye. Bõe yĩnga yãmb mi tɩ rõdg zabd wʋsgɔ ne ned pa maan bũmb tɩ fo wa yet'a zagl n maane. Yãmb mi tɩ zabda zabd wʋsgɔ ne neda n na n digla bũmb tɩ fo kẽng n tʋg n dɩk bũmba tɩ fo pa so ye t'a soaba yetɩ ay tɩ mam yaa fa zagla. Zabd wʋsgɔ ne ned n na n wa wẽg fo n dee fo zĩiga pa rɩ fo ye fo bũmb la ninga fãa fase n wẽg fo bala n wilg fo pãnga tɩ fo yetɩ ay mam basa lame n basa soaba Wẽnnaam yĩnga. Nen-kãnsã rẽmba la Wẽnnaam na n wa tũus n kẽes arzẽna. Wẽnd yetɩ yãmb sẽn yɛl ãdem-biis ne taab tɩ yãmb tõe n yaaf taab n bas woto maamã Wẽnnaam n naan yãmba relle maamã Wẽnd n yɩɩde bas tɩ loog soaba. Rẽnda yĩnga tõnd kota Wẽndɛ tɩ Wẽnnaam ket tɩ d bas tɩ loog rẽmba, Wẽnna ket tɩ d bas tɩ loog rẽmba tɩ bas tɩ looge a yaa bũmbu n zɩs wʋsgɔ la ya toogo. Neb a yiibu n da wa n zab taab tɩ yembrã paam yembrã n wẽ tɩ paas tɩ b gã tɩ b yika na n zab tɩ b gãd yembrã t'a kell n basɛ. A nebã wa zĩ n sõsdem sẽn yĩm t'a rɩkra wẽmbrã sõma hal tɩ b yetɩ pa yet fo bas tɩ loola la tɩ yẽ sẽn bas dabl la Wẽnna wa lebse tɩ bas tɩ loog yaa nen tɩ yẽ sẽn bas tɩ yẽnda yĩng wɩngẽ. Rẽnda yĩnga fo sẽn na n bas tɩ looge bɩ fo keng tɩ fo bas tɩ loogã yen Wẽnnaam yĩnga la yɩ nabiyaam yĩnga tɩ rẽnda n yɩɩdɛ. Rẽnda loogr poore aya zemsa n wa n wilg tõndo tɩ beoog nabiyaam sallallahu alaihi wasallam yeele a beoog n togs nabiyaam sallallahu alaihi wasallam t'a yɩ bas tɩ loog soaba la a tũlg neba ne bas tɩ looge. Wãnda fãa ket tɩ ya bũmb n wilg tõndo. N basa tɩ looge tɩ wĩnig tɩ hadisem le wa wĩnig tõndo tɩ nabiyaam sallallahu alaihi wasallam lam yakun fahishan wala mutafahishan. Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam ra pa yɩ neda n yɩ gom yoor soaba n gomd gom n ya gom wẽns ye. A sẽn na n gom gomde, a gomda gom n ya sõma yẽ paas. Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ra yɩ ned n da yetẽ tɩ yãmb pʋgẽ ned ning n tʋg n yɩɩd soaba ya ned ning n tʋg n yɩɩd soab ne zʋg-sõngo, n tʋg n yɩɩd yãmb pʋgẽ ne bũmb ninga ya ned ning n tʋg n yɩɩd yãmb ne zʋg-sõngo. Ya wa hadisa bn sʋk na Aisha, nabiyaam zʋgdɔ tara yetɩ nabiyaam zʋgda ra yaa alqur'ana. Tõnd kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kãnega tɩ d yɩ zʋg-sõms rẽmba, Wẽnna kɩ tɩ d yɩ zʋg-sõms rẽmba. Rẽnda poorẽ me b leb n wingame tɩ nabiyaam sallallahu alaihi wasallam a ra pa yɩ neda n kẽed ra a pʋgẽ n maand buur ye. A ra pa yɩ ned n kẽed ra a pʋgẽ n maand buur ye. Mi tɩ nina sẽn kẽ ra a pʋgẽ na heesd n maand bũmb la ninga nama n tãsd n maand yel-yaals ninga fãa wã fãa ket tɩ ya yɛla n pa paas zʋg-sõng pʋgẽ ye. Hadisa wingda tõndo fo n tʋg n be zĩig ninga fãa b f keng tɩ fo zʋgda a yɩ lislaangã zʋgdɔ, a yɩ zugd ning nabiyaam sallallahu alaihi wasallam n wa n wingd tõndɔ. Rĩnga tõnd ket n kota Wẽnda tɩ Wẽnna kɩ tɩ d yɩ zʋg-sõng rẽmba, Wẽnna kãnega tɩ d yɩ zʋg-sõng rẽmba. Ãdem-bi pa tõe n bãng tɩ yẽnda yaa zʋg-sõng soab ye, fo pa tõe n bãng ye. Wẽnnaam yetɩ wala tuzaku anfusakum. Ra pẽg fo meng n yet fo ye wote ye, fo n ye bũmb ninga fãa fasɩ nebã nan bãnga. Wẽnd yetɩ wa fi anfusikum afala tubsirun. Yãmb mi tɩ tõnd na taab pʋsẽ, tõnd meng mi taab n yẽ bũmb la ninga solg bũmb ning n solgã ye, tõnd pa tõe n bãng ye. La tõnd fãa n lagm n zĩ wã, a tõnd mi taaba. Yãmb pa tõe n zĩ zĩiga yembrã tɩ yãmb pa mi taab ye. Ned n be be tɩ yãmb tõe n lagm n zĩ n sõs tɩ b sẽn wa bool misrã barika montɛɛra t'a na n tʋg n maana bũmb la a waaba. Tõnd mi nin-kãensã pʋgẽ tɩ b sẽn be yãmb me gurpã pʋgẽ, yãmb me na mi b rẽmba. Neb me n be tɩ pʋʋsgã sẽn boole bool rãengã tao-tao t'a rengame wa be beene. Ãdem-biig na kẽndr yɛ tɩ fãa fase yãmb sẽn be ne taab bala yãmb tõe n bãngame. Rẽ poorẽ tõnd ket n nekda taab ne gomda to fãa ket n yɛ tõnd gã taaba. Nabiyaam sallallahu alaihi wasallam n yeel tõnd hadisa yembre tɩ tõnd sẽn tʋg lislaambã pʋgẽ, tõnd sẽn tʋg yẽ lislaam t'a maan bũmb ning tɩ tʋg n pa zemse bɩ tõnd teesa soab ne nug t'a bãng t'a maanda pa sõma ye. La a wã tʋg yẽ fo lislaam t'a maan bũmbu tɩ fo rɩk tɩ yẽnda la fo paama journal n na n gil n tʋg n togs ye, fo paama kɩba yaa. Nabiyam sa sallam yetɩ man satara musliman satarahu llahu yawma alqiyama. Habib Mohamad yetɩ lislaam sẽn yãta lislaam tɩ maan bũmb n pa segdɛ t'a luda bãng n kell n pĩn pa bas tɩ ned wʋmbo n luda bãngã. Wẽnde yetɩ alkiyam daara yẽnda Wẽnd n luda a soaba bãnga ãnda tʋm bũmb ning dũni ka tɩ nebã pa bãng ye. La rũndã rũndã tɩ sʋk taab n get tõnd lislaambã wa ya wʋm yembr n tɩ togs yiibu pa rẽnda baa tʋg n togsa n pa yã n na yɩla a mabita a yʋʋr na sãam bala. Rẽnda yĩnga a rɩlame tɩ tõnd tẽ taab ne zĩ-kãngã zĩigẽ. Hadisa me leb n yetɩ sẽn yã neda a rãendmã yetɩ b sẽn yã ned t'a maan bũmb tɩ pa sõma wã bɩ f reng n teesã ne a nu-nugu. Fo sẽn mi tɩ fa pa tõe n tʋg n teesã nuga t'a basɛ tʋg n goma ne a ne zɩlemdɛ t'a teke la bɩ d sʋk taab n gese gom ne zɩlem tɩ teka ya wãna wãna. Rũndã rũndã mam gomda n paasd mam mengã pʋgẽ tõnda kõn-bãanega n maand waazu wã tara wãnkat ning tɩ tõnd me goamã mi n yõsda. Rẽ n kɩ tɩ tõnd me dat n mi n na n bõos tõnd saam namba tɩ b sẽn mi n tʋg n yẽ tɩ tõnd maan bũmb ning tɩ wõnd na n bodg n kẽe weoogo b tõe n tẽega tõndo n tak tõnd yam n leb n waabo tɩ b yeelame tɩ yãa nin peelem ka pa ne ye. Tõnd gomda tõnd n karem n yãka ye sẽn yet tɩ yam yẽ tõnd n tʋg n yetɩ tõnd tara yam tɩ fãa yãmb n dog tõnd n tõnd yama. Rẽnda yĩnga yãmb sẽn wa yã tɩ bũmb ning rebda wa kedgr zĩigẽ yãmb segda y leb n gã tõnd n wẽneg n tees tõnd yasa tɩ tõnd le leb n lebd pĩnd zĩigẽ yasa. Rẽnda loogr poorẽ tõnd nabiyaam yetɩ fo sẽn yã ned bɩ f tʋg n gom ne tʋg n gom ne wa ya wãna wãna sõor wʋsgo nina maanda yel tɩ ya kɛgrɛ tɩ fo ne ning n kẽng n na n tʋg n togsa t'a maanega ya kɛgra tɩ fo kɛgrã le tʋg n yɩɩd ned ning fo n kẽng n na n tɩ togsa wã ya rẽnda n kell n wa ne yɛla kell n sãeeg n kẽ weoogã baa bii maan bũmb tɩ pa sõma tara sor ning fo n na n tũ yɛɛlɛ. Pa togd n taa n yaas n tãasã soab ye, pa gom tɩ n ya kãsem ye, ãdem-biig ka be n pa yõsgd ye. Rĩnga ned sẽn maan kɛgr tɩ fo rat n tʋg n kãnega soaba, fo sẽn ta bee ne fo me n na n gom ne a soabã bũmb la ninga, pa fo me taa n kell n dat n na n tãaga soab ye. Nabila Musa alayhi salam wankat wã, Wẽnnaam n wa n yet tɩ yẽnda ne Musa alayhi salam kẽng n tʋg n gom ne a Firauna, a yeelame tɩ bõe: فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. B sẽn kẽng n na n tʋg n gom ne a Firaun, yaa bʋbra kẽng n tʋg n tãasã n na n gom ne yaad yetɩ yãmb ya woto, yãmb ya woto ye. B tʋg n sik koɛɛg n ya gom bʋg-bʋg n gom ne a soaba, gom-y ne bʋg-bʋg yaa tɩ tõe tɩ yɛɛs kẽ pʋgẽ, yaa bɩ wẽn zoeer wa kẽ sũurã pʋgẽ ye. Yãmb mi tɩ Wẽnd sẽn wa yeel nabiyaam namba a tʋm-tʋʋm bɩ tɩ b kẽng n tʋg n gom wota, yaa tõnd segd n maana wãna. Rẽnda yĩnga fo sẽn yã tɩ fo lislam to a maan bũmb n pa segda tɩ fo na n wilga wa nabiyaam wilg tɩ f kẽng n tʋg n gom ne wã, bɩ fo me bãng fo n na n tũ sor la ning n gom ne la f ra kẽng n tʋg n tãasã soaba ye, tɩ fo tãasga menga fo kɛgra n wat n yõsg ned ning n maan tɩ yõsga. Rẽ loogr poore a yet tɩ fo sẽn mi tɩ fo pa na n tõog n tɛɛsa nug bɩ fo gom ne wã, gomdã poorẽ a yet tɩ fo sẽn leb n pa na n tõoge bɩ fo basa yella fo sũurã pʋgẽ. Yẽnda la lɩɩmã n valengõ yẽ pãngã tʋg n pata. Rẽnda yĩnga tõnd ket n nekda taab yam tɩ fo sẽn tʋg n yã fo lislam to t'a maan bũmb tɩ pa segda, fo sẽn tõe bɩ f takɛ n kolge tɩ y gãd taaba la y bas welg taaba, tɩ welg taaba n wa ne tõnd diinã komsgo. Tõnd sẽn yi rẽndã pʋgẽ, tõnd na n tʋg n goma ne taab ne sugri. B sẽn yet tɩ sugri, nebã wʋsg wʋmdame tɩ sugri, sugri la sugr me a tara toɛ-toɛya n waoogɛ tɩ rẽnda la bʋga rãenem. Tõnd tara sugri ne pʋleng ninga ne zarbgɔ moor ya toɛ-toɛya. Mam pa mi mam na zarbgɔ nina yaa zarbg ning tɩ Wẽnda rɩk n dogl ãdem-biig n na n zarbɛ n gese n na n bãnga soabã me limaanda tɛk n yɛ to-to. Zarbg me, b sẽn yetɩ zarbgɔ, a gomda ya yembre la a sõora toɛ-toɛ wa wʋsgɔ. Nina zarbgɔ, Wẽnnaam maanda lame tɩ tʋg n yɩa koosem pʋgẽ, tara koosd n ta koosgã yaa sõma tɩ tar pãnga tɩ wa yik n tʋg n ta wankat ning tɩ yɛla leb poorẽ tɩ gese mora ya toogo tɩ lebka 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 tɩ ka be ye. Fo mi tɩ zĩ-kãngã wã sẽn sɩd pa ned n kɩsd ne Wẽnd tɩ yaa pʋ-peelem kɩsb tɩ yaa sugr soab fãa, a wat n yõgda noos n dood kolg n zot n baoodẽ tɩ a baooda a yɛl manegre mik yẽla sãam wã. Wẽnnaam maand gũudum n leb n paas yasa nina me tʋgd n yi yaa kood pʋgẽ. Yãtame tɩ nina tʋg n ko n dɩk ligd wʋsg n kẽes beene n maan samd wʋsgɔ tɩ saaga wa tʋg n ni tɩ pa ta ye, pa reb rũms n tʋg n sãam, pa rɩ bũmb la ninga tɩ Wẽnnaam wã fãa yaa Wẽnd n dat n na n gese a soaba me limaandga tɛk n yɛ to-to. Tɩ nina me tɩ Wẽnnaam tʋg n basɛ t'a a zãma wã pʋgẽ, sawaan a kõm pʋgẽ, pa rɩ baa paga, pa rɩ baa yawa, pa rɩ baa ba, pa rɩ baa ma, a tʋg n yɛ neda t'a yella pa lebd beene ye. Nina rogda biiga la a sẽn wa zĩ zak n wʋm tɩ biiga gomd wat n ya wa na n yik n wutgame n yi meng fas. Nina me furda paga tɩ yaa yẽ n tʋg n fur pagã wa t'a sẽn wa wʋm tɩ pagã watẽ baa rat n yik n zoe. Tɩ nina me tʋg n fur paga tɩ wa ta wãnkat ninga tɩ pagã me sã n yãk ra watẽ baa yaa sẽn t'a yĩngã rigda yaa wa bãmb bãn da bao taab n na n fur taaba pa yɩ ne yam lebg ye. Wã fãa yaa na Wẽnd n dat n na zarb tõnd taab n gese. Yĩnga fo sẽn wa tar biiga tɩ biiga zʋgdã pa lebd be, tɩ wãam zʋgdã n yɩɩd bũmba fãa tɩ pa lebd beene, bɩ fo ra kãab ye, ra yeel gomd ya wẽng ye, bõos wẽnd tɩ Wẽnnaam kãnega yaa tɩ ya Wẽnd n zarb fo n dat n bãng fo me limaanda pãng tɛk n yɛ to-to. Pa rẽnda me bɩ sẽn yɛ fo paga, bɩ f kos Wẽnnaam tɩ ya Wẽnd me n dogl fo n dat n bãng fo me limaanda pãng n yɛ to-to. Pa rɩ bɩ fo me sẽn yɛ raoã pag tɩ fo sɩd la woto, bɩ f maan sugri la f da rɩk n gil n koos raagẽ ye. Fo me maan sugri tɩ yaa Wẽnde n dat n na n zarb, fo me bãng fo me limaanda tɛk n yet to. Wẽnd yetɩ: وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. Wẽnnaam na tõnd taab pʋsẽ n naan fitna rẽmba. Ned n be meng tɩ yẽnda meng pa rat zĩig ning n yaa sõma, yẽ sẽn wa na n kẽ yell pʋgẽ fãa, dɩ la bugum dɩ yel-kãngã. Yẽ sẽn na wa kẽ yell pʋgẽ fãa, o sẽn pa saag n wẽ yaa bugum n de. Mi tɩ yel-kãnsã a yiibã fãa n kolga weoog soab ka be. Rẽnda yĩnga, fo sẽn tara fo koosem zĩigẽ, sawa ãn yaa tʋʋm kõmb la fo tar tɩ ya woto, fo n tar bũmb ninga fãa tɩ tʋg n ya woto, bɩ fo maan sugri la fo bãng bal tɩ yaa Wẽnd n dogl fo na n zarb fo n bãng fo limaanda tɛka. N paasd yiib n soaba, tõnd tara sugr ninga tɩ boond tɩ الصبر, tɩ boond tɩ ابتلاء عن المرض, bãaga. Wẽnnaam zarbda ãdem-biig ne bãaga n dat n na n bãnga limaanda tɛka. Sõor wʋsgɔ ãdem-biisã bãasa bũmb mim bẽed n tɩ yaa bãaga, yaa nimbãanega. Sõor wʋsgɔ yaa zarbg tɩ Wẽnd zarb n dat n bãnga limaanda n na n yalga. Yalla a na yeelame tɩ yaa yak n wa n bus tɩ y miinda zak n bɩ. Bɩ yaa yẽ raagã yaa sõma la yẽ biiga yik n tʋg n dɩk yẽ na n gil n sãam yẽnda, bɩ yaa Wẽnnaam ning n naan yẽnda wa n dɩk bãag n dogl yẽnde. Wã fãa yaa bũmbu n namsd tõnd ãdem-biisã rũndã rũndã. Tõnd bee wakat ninga tɩ tʋʋm-beedã yĩnga yaa wa Wẽnnaam ye pa leb n tõe n maan bũmb ye. Tõnd deega tʋʋmdã fãa Wẽnnaam neng n tʋmde. Ned sẽn ki rũndã, ned n kʋ yɛ tɩ yaa sõe n yõkɛ pa reb ned n sa wa tɩɩm. Rẽ n be rũndã, yaa wa Wẽnd pa leb n kʋʋd yaa. N ye paasd yaasme, ligdã baoobã soay n lebge rabeem tɩ lebge ned fãa n na n maana na maan n paama yĩnga tʋʋm kãng n fɩɩgã yĩnga basam tɩ yaa Wẽnnaam me pa tõe n lok ned ligd ye. Rũndã, ned ba tɩ baa nam soto wã paam ligdi la b yet tɩ yaa tẽn-kuga b sã maanda b na maan n na n sãama soab yʋʋm tɩ tõnd da be ka mos-mosã bala. Fo ligd yẽ paang ya dabrɛ, tõnd da be ka mos-mosã tɩ fo tol wa paam ligd kãngã. E zãma sẽn mikame tɩ ned tõe n tara ligdi tɩ kell n wa sa zĩig pʋgẽ, bɩ bãng tɩ ned me tõeme n pa tar ligd n kell wa paambo. D bas kĩis taaba la le tee taab tɩ sõor wʋsg be be. Ãdem-biig n na n tʋg n kẽ wẽn-kɩɩs pʋgẽ n bao ligdi tɩ fo pa rɩ ligd kãngã ye, la fo n dɩk n gom n yĩnga tɩ Wẽnd tʋg n lagem yãmb fãa fas yõ bugum alkiom daare. Wẽnna maand gũudum. Fo sẽn yã ned t'a kẽnd tɩ yaa neemã la a tara, fo sẽn pa na n pẽg bʋ f sĩnd f noorã, fo sẽn yã n pa na n pẽgɛ bʋ f sĩnd f noorã, fo n pa lagma soaba n dɩ, fo n tʋg n lagma soaba n kẽed bugum alkiom daare. Fo mi tɩ wãnda yaa bõna yiibu. Wã fãa ket n ya bũmbu tɩ tõnd segd n gũusi tõnd n noorɛ. Fo sẽn yã ned t'a maan bũmbu tɩ ya bõndo tɩ fo sẽn mik tɩ fo tõe n togsa lame tɩ f taase, fo yẽ pa tõe bʋ f sĩnd f noorã, la yaa bũmb ning n be bala yaa fo bãngẽ tɩ fo n doga tɛk hal n na n tʋg n tãag fo kũmã, fo n bãng gõma tɛka, gomd ning fo n goma fãa yaa bũmb tɩ Wẽnnaam na wa sok fo alkiyam daara. Yaa bũmb n gʋls n diglbo. Wẽnd yetɩ: كراما كاتبين ما تفعلون. Fo n be zĩ nins fãa, malɛksa be yembr be goabga tɩ yembr be rɩtga, fo n gomda fãa fasb gʋlsdame. Rẽnd yĩnga bãag sẽn wa tar fo, bɩ f bãng tɩ yaa Wẽnnaam n kɩs fo bãaga n tʋg n yɩ alhaalg ninga fãa fase, bɩ f yetɩ Wẽnde Wẽnd sẽn da pa sak n ne bãagã ra pa tard n fo ye. Nabiyaam sa sallam hadisa n na n sagl saaba, a yeela lame tɩ bõe tɩ a sẽn gũus Wẽnd n tũ Wẽnnaam, Wẽnnaam me gũuda la woto. Dũniyã wã rãmbã fãa baa b tigim taab n na n tʋm fo wẽngã pa na n tõog ye, sẽn pa yẽnda Wẽnnaam n kõ sore pa na n tõog. Ya woto me la fãa sẽn le tigim taab n dat n na n sãam fo, b pa na n tõog ye. B sẽn na n tigim taab n na n maneg fo tɩ Wẽnd pa kõ sore me pa na n tõog ye. Wakat ninga yãmb mi yãmb t'a zagd namb n nams no biiga yaa bũmb ka be bũmb pa maana ye, tɩ ned fãa tɩ ket n pa lebd ye, b kõ la ligd woto t'a maan woto. Yaa Wẽnnaam n pa togle, Wẽnnaam n pa rata yɩ woto yĩng n kɩta pa yɩ woto. Wẽnda tõem tɩ yẽ menga wa yɩ woto n wẽneg sõngd yãmb wã. Wã fãa yaa bũmbu n sɛgɛ tɩ tõnd lislaamba tõnd gũusi. Tõnd sẽn dɩk bilgr n gesẽ, Nabilla Ayuba alayhi salam, a yia nabiyaamã. N yɩ nabiyaam waglɛ, n yɩ dakãarɛ, n yɩ arzɛk soaba tɩ Wẽnnaam wa rat n na n zarbɛ, Wẽnnaam wa lobga bãaga n dat n na n zarbɛ yã limaanda tɛk n yaa soaba. La bãaga wa n tallame wa ta wãnkat ninga t'a meng n yĩnga wã põogd tɩ yũug yi tɩ ya yũ-wẽngã tɩ zaka rẽm pɛd wã kong n zoe pa tõe n yals ye, tɩ pagã ne pɛd wã yã taab n dɩka yaa n tʋg n degl sagd zĩige bõn-kiigd sagd zĩig ninga yaa tɩ pa tõe n kolge, tɩ pagã yembrã yẽ mi maanda rɩɩb. Bala pagba fãa zoeem, pagã yembr n kelle, yẽ mi n maand rɩɩb n kẽnd n babsda be n kõta ne rẽ fãa bee tɩ pa tõe n kolgdɛ ya su-keelem tɩ sã n wĩndgame t'a zuga woto a pʋɩ-sʋka fãa ra wa n põogdame t'a ket n sĩndba la wã tɩ subhanallah, subhanallah, subhanallah. La wãnkat kãngã n wa n be beene wã, a Sʋɩtãan maanda menga ned wa kolg n sokda n yetɩ a tɩ fo Wẽnnaamã maana fo Wẽnnaamã bõe t'a tʋm fo woto n da tata gom gomd ninga n na kɩɩs Wẽnda tɩ fo neb soaba yãmb zabam la bɩ ya beeme n kẽ soka n gomd n dat n nan pɛngẽ ya woto rẽnd n yĩnga fo sẽn ya bãad n zĩ tɩ fo pa keem tɩ ned wa yee tɩ fo tɩ ninga woto wa pa maan woto pĩnd yɛɛla soab t'a tuub n leb Wẽnd nenga a yẽ pa tuub me yẽnda n lebgd Soetãan ning n da gomda a nabilla Ayuba soaba a soab pĩnd n tuume tɩ bãag pa tõe n ta fo tɩ pa yẽ ne Wẽnnaam n maane la bɩ bãng t'a saka a bãagã n gãe ne a bãagã pʋgẽ woto hal n kaoosɛ la a wa n yaygame tɩ bãagã da rɩ ya zugã n wa t'a a zɩlemda t'a mak subhanallahi wa yeelg n konge yẽnda la a na n wa n bõos Wẽnde tɩ rabbi anni masaniya durra wa anta arhamur rahimin. A nan kos Wẽnnaam ne yɩɩgr ning n be yẽnda wa tɩ Wẽnde yiis yɩɩgr la ninga pʋgẽ yẽnd n be wa tɩ Wẽnnaam la yolgd naaba. Wẽnde tɩ urkud birijlik hada ma'un muktasalun baridun wa sharab. Wẽnd kɩta rɩka naoor n tibi tɩ koom yi, a rɩ ko-kãngã yũ la a rɩ ko-kãngã n so koom ninga n dɩk n yũ wã kell n bãagã fuka a yĩngã zug n yi n loe ya wala ned n na n pidg fũu to-to. Koom ning me n dɩk n yũ wã bãagã n da be yɩngã n da zabd tɩ yɩngã to-to wã bãagã me ra be pʋgẽ wã woto a yũ a soab pʋgẽ wã yẽnda me yii pʋgẽ wã woto. La bɩ bãngẽ tɩ rẽnda wã poorẽ Wẽnnaam le leb n loka lame lokr n yaa lok bedre arzɛka n da sãeeg n kẽ weoogã fãa. Wẽnnaam le leb n loka lame n paase t'a pãng la leb n yɩɩ pĩnda t'a zãma ning n zoe fãa fas le leb n wa kɩsao zĩig nins leb n wĩndgame tɩ neb ninsa a kõm pɛd nins a kõm nongds nins n da reng n ki wa Wẽnd neka fãa fas n le leb n paasa yaa fãa yaa n kɩsd ne Wẽnda ra be rũndã rũndã n zĩig tɩ fo raag n pa sõma b bãagã yõk fo tɩ fo yik n zot n gĩnd n ba wa ned t'a wa tɩk fo tɩ a wa ges tɩ woto maane ya belg taaba a soaba meng n na n zĩnd n bʋg fo a soaba mengã pa yã tɩ wa yẽnd n bʋgdẽ. Mulku Suleiman, anabi Suleiman wankata kɩsa ning n be be tɩ a wa n dɔga biiga n mi tɩ a pagã kaoosame n dɔgbo a wa n dɔga biiga tɩ biiga ya muka biiga pa gomde t'a kɩ tɩ yã mi tara tõe zĩn-namba t'a a tʋm zĩn-namba tɩ b kẽng n na n tʋg n yõk zĩn-namba tɩ b wa kɩ tɩ biiga gom zĩn-namba wa n t'a zĩn-namba yetɩ bãmba pa tõe tʋʋm kãnga dɛ tɩ sẽn pa bãmba naabã a sʋk tɩ yãmb naab la ba bʋga tɩ b kẽng n tʋg yõka wãne b n deng n kẽng n tʋg yõka tɩ b pa tõog ye t'a le lebs beene tɩ b kẽng n tʋg yõk naabã n na n wa ne t'a wa tɩp biiga b n yõk naabã t'a na n wa ne wa tɩp biiga a n ta n kolga a n ta zaka pʋgẽ wã la a sʋk naaba b yooko neb nins zĩn-nambã b n tʋg yõk naabã wa tɩ yãmb n yõka wat ne wa tɩ bõe la a maan yaa tagsms bʋs la a maan sora zugu la bee t'a la a laada tãab sora zugu t'a yet t'a zĩnd n togs laada biis n yalga togs laada biisã yalga nebã wok b tʋbrã sõma n kelg laada biisi laada tãabã b yeelame tɩ bãmba yiisa kolg wã a laame bãmba leb n tʋg n taa sora zugu yaa t'a la. Bãmba n leb n ta zakã pʋgẽ na n kẽ wã talla tɩ b yeta togs laada biisi t'a yetɩ yaa sɩda zĩn-dãmbã naabã nan gom tɩ yẽnda rẽenem laada yẽnda n la wa b yiis yẽnda kolgã pʋgẽ wã yẽ ra pa kõse tɩ bũn-naand bũmb be be n tõe n yiis yẽ kolgã pʋgẽ ye. Yẽ yel soalm n kẽenda tɩ yẽnda mengã kongẽ la yẽ naam n kao kogb ning tɩ bao tõog yiis yẽnda wã. Bala zĩn-dãmbã yẽnda pa tʋg n yiisã fãa bãmba meng nan paama yelle. Yãmb mi tɩ ned sẽn wa tʋg n tata naab ne pãng n lebd zĩig ninga yaa n pa nana yẽ me zugu tɩ yẽ n kɩ tɩ yẽnda la yel-kãngã yel-solemd n bas tɩ yẽnda laabo tɩ b yeta le togs yiib soaba wa la a yee tɩ yiib soaba laadame t'a sora zug tɩ yẽnda la wa ned n maneg zĩig sora kedg n zĩ be n bood baga tɩ nebã watẽ t'a bood baga tɩ fo woto wa yaa zagl maan fo woto, fo woto wa zagl maan fo woto, fo sẽn kẽng tɩ maan woto, maan woto, fo nan paama ligdi tɩ neda meng n gomda neda pa ne baa foe t'a sẽn da mii n bag bʋgda tɩ sãnem zug la n zĩ n bʋʋda a sẽn da rɩka nugã n gaa be sãnem n pid beene. Takbir. Sãnem la ne d sok taab n ge all na sak n tɩ zĩ sãnem wã zug n bʋgd n deegd wakɩrɛ wakɩrɛ yaa Allah nan sak woto wã mi tɩ belg taab n be yellã pʋgẽ tɩ b yeta togs laara tãab n soaba wa tãab n soaba la a yetɩ ya sɩda yẽnda n wa n ta zakã pʋgẽ na n kẽ wã no-raoog n kʋm no-raoogã kʋmame no-raoogã kʋ no-raoogã sũurã yɩɩ noogo no-raoogã yẽ yẽnda wa no-raoogã bãngame tɩ wãnda n tõe n wa tɩ biiga tɩ biiga paam laafɩ tɩ la no-raoogã sẽn da mi a pa kɩdemdẽ ye tɩ bala b na n kʋʋ noogã tɩ yẽ yãka sũurã n tɩp biiga zãmd sʋk taab n ges wa belg taaba t'a zagl maana zagl woto a zagl maan fo ra bee be bɩ fo ra bee be a zagl wa n yeel fo tɩ yẽnda maane fo ya kaseto a sã fo n ya kaset n yãta maana menga yẽla nabiyaam yetɩ man satara musliman satarahu llah yauma alqiyama yẽla habib Mohamad n yetɩ fo sẽn lud fo lislam taa bãng menga wẽnd luta fo bãng alkiyam daara pa gomd fo n tʋg n pa yã la fo kẽng n tʋg n yetẽ wã fãa ya bũmbu tɩ d segd n gũusi yẽ loogr poorẽ tõnd na n leb n tẽega taaba ne zarbgɔ n yaa talemd zĩigi zarbgɔ n yaa talemdɔ b sẽn yetɩ talemdɔ pa yo paal yaa rog n mik bãaga talemda yẽnda n tõe n tek ãdem-biis zĩig pʋgẽ kẽesa alhaal la ninga yiis neda sɩɩgã pʋgẽ kẽesa alhaalg la ninga n da ka a pʋgẽ nina talemd yaa wẽnd n zarbɛ n dat n na n gesɛ sõgr wʋsgɔ nina Wẽnnaam n kõ arzɛka yaa n na n tʋg n sebga alkiyom daoora Wẽnna maand gũudu nina sẽn da mi nina arzɛka Wẽnd n na n tɩ maana bũmb ninga a bõosda Wẽnd tɩ Wẽnnaam kell n bas tɩ yẽnda ki talemd pʋgẽ wa nabiyaam sa alai salam bõos Wẽnd tɩ Wẽnnaam ki tɩ yẽnda ki miskiinda pʋgẽ wã bõ bãng tɩ talemd pa wɩɩbd ye talemd pa wɩɩbd ye ya tõnd ãdem-biisã wẽneg n dɩk tɩ talemd yaa wɩɩbdɔ tõnd sẽn dɩk bilgr n gese rũndã rũndã baa tõnd saam nambã maan tõnd sugr koe baa tõnd kɔmba pʋs n menga nina rogda kɔmba tɩ kɔmba pʋgẽ Wẽnnaam wã yãk ned n yembd n loke tɩ ya wa nin-kãng n soab Wẽnd n loka baa ya kɩdga ya wa yẽ sẽn yeel gomde ya wa ya gomd n yi saasẽ wã n wa ka pa ka ye yẽ yeel bal n be yẽ la a get n tɩ yẽnda bal la bɩ-tɩrga a sẽn na ning dao fãa yẽ la daooga ba a sẽn na ning yembrã daooga yembre wãnda wa paama piiga a ye pa woto ye pa bũmb pa woto ye Wẽnnaam n mi ya bũmb ning yĩng n keta pa rɩk n kɩs wãnda n tɩ kɩs wãnda wã talemdɔ wã fãa ya bũmbu n paasɛ tɩ tõnd tʋg n dɩk talemdɔ tɩ ya wɩɩbdɔ talemd yaa wall n pa bũmb ya wɩɩbd ye sõor wʋsgɔ dakãarɛ n na n tara ligdi tɩ foomã talga fo le wʋmd fo menga noomã n leb n yɩ talga zãma be ba la n be ka be sõor wʋsg be bal tɩ ya woto dakãarã tara ligdi tɩ tõnd neb nins nus n pa tar tõnd poorẽ wã tɩ tõnd leb n kẽnd tɩ tõnd basem yam. Ne tõnd n gã n gõe tɩ sak tõndo ne tõnd bũmba fãa le leb n yɩɩd bãmba la ligd yẽnd n da ratame na n dɩ tɩ la f gã n gõe tɩ fo yaa lɛr sõma wa. Fo sẽn le tar ligd tɩ ya zoe gill tɩ fo gãand ka rũndã tɩ gãand ka tɩ f sẽn gãand zĩiga ya yelle n mi tɩ yẽ me le leb n ya bũmba to yasa yẽm ya bũmba to. Rẽnda yĩnga fo sẽn wa yã tɩ fo yɛla pa lebd beene tɩ talemda yik n kʋd fo nuga bɩ fo modgd Wẽnnaam bõosgo la fo ra tẽeg tɩ Wẽnnaam kisa foo ye, tɩ Wẽnnaam pa kis foo ye. Wẽnd n mi bũmb ning yĩng n kɩta maan fo woto tɩ dakã paa sõor wʋsgɔ. Yãmb mi tɩ yɛla Wẽnnaam n bĩngd na n tʋg n sok tõnd alkiyaooma ya yɛla toɛ-toɛ yopoe. Yɛla yopoe wa tõnd sẽn ki tõnd kabrã pʋgẽ b na n soka tõnd tãab beene. Yẽnda yẽ fo yen sɛg bii kan soka n ges bala zĩig pʋgẽ b yeta fo baa nina gõe tɩ fo ne kan soka soaba a yẽ pa sek n yeelge kabrã pʋgẽ sokra la rẽnda soaba la pa mosã sokra la yella wɛ fo n nan wa gãan tɩ b kaa tãnd n pĩ fo tɩ b wa sok fo wa ya yẽnda la yella la bɩ bãng tɩ sugsga yopoe wa wɛ fo sẽn wa tõog n lek sok yende la Wẽnde n dɩkd yʋʋbã fãa kõ fo fi sabilillah. Rẽ yĩnga tõnd kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna lomse tɩ tõnd tõog n lek soko kãnsã goama mi n kẽeda taaba wankatã n ya kɩdg yĩnga tõnd mi n yõnga ka bilfu n yõng ka bilfu tɩ d pa tõe n zĩnd n kell n sõs sõsga fãa fas ye d sẽn wa paam daare tɩ vɩɩga wa wɛɛd na wa n sõs sõsga wʋsgɔ bɩ bãng tɩ tãabã bõ na n sok tãabã kabrẽ wã naasã yaa tõnd sẽn wa yik n na n kẽng buudã zĩigẽ la b na n tɩg n sok tõnd beene la b na n tɩg n sok n gese fo sẽn tar ligb b na n tɩ soka fo n gese fo maana wãn n paam ligda fo ligda fo n paama yaa sobg la f tũ n paam ligda yẽ ya yembre la fo n paam ligda me sawaan ya so-sõng tɩ ya so-yooko fo n paam ligda fo zãa ligda wãn wãna yalla fo rɩka ligda n zã fo ma-bi-taasã nimbãan-zoeeg zãa bɩ fo zãa fo rogdba bɩ fo sõnga lislaamba bɩ fo sõnga dĩinã yɛl bɩ fo ligda yaa sẽn na wa yãk n na n tʋ maan bũmbu yaa fo yãk n kẽng zĩig ninga bõe na yẽ tɩ t'a zagl wa rũndã rũndã yẽnda n fiiga sẽn wa kõt bũmb pa kõt zĩig ning n na n dee tɩ y sɩɩ wa dɛ n na n dee zĩig ning n gil n wiis tɩ sãeg zamaana fãa wã beene la b yães ne wã fãa yaa bũmb tɩ Wẽnnaam na n tʋg n sokbo bɩ bãng tɩ rẽnda loogr poorẽ b na n tʋg n soka rasãngã b na n soka ned n gee fo rasãndmã wakatɛ fo zãa fo rasãnda wãn wãna yalla fo rasãnda fo rɩkame tɩ b sẽn yet tɩ o tɩ wã pa maan tɩ fo pa maandɛ sõor wʋsg be bame tɩ tõnd mi n wʋm tɩ tõnd rog taasã mi n dɩk yella ninga tɩ yaa yãesem t'a yaool n pa yãesem ye tɩ tõnd kot Wẽnd tɩ Wẽnd kãnegba la a kãneg tõnd fãa fase b sẽn wa yães ne yell ninga yaa bɩ yeta zagl biigã pa tõe n do ye t'a yetɩ kai tɩ wãnda ba sek baa fo wa yẽ pa tʋg n goma ne a bala fo mi tɩ wãnda yaa wiibd kae wã pa yãesem ye fo ra sãnda wãnkatɛ fo zãa fo dĩinã wãn wãna ya woto to me la b na n tʋg n sok paga fo pʋg sadra wankatɛ fo wẽn tũudmã yɩ wãn wãna fo yɩ ned n da tũud wẽnd bɩ ne fo pãngã wankat bɩ fo ra rɩka wankat kãngã n da yeeb fo mengã wara a lor n gilgde wã fãa yaa bũmb n na n tʋg n sok tõnd alkiom daare wã fãa yaa bũmbu n na n tʋg n sok tõnd beoog daar sokrã. Bɩ bãngẽ tɩ rẽnda poorẽ b na n tʋg n soka moẽmba maand waazu namba moẽmba karemdba yãmb n karem n tar bãngrã goamã yiib tɩ yaa tãabã yãmb dɩk n taasame bɩ rɩk n tʋg n bĩngame ya bũmb n na n sok tõnd alkiyom daara. Wẽnnaam yetɩ wala nasalanna allazina ursilu ilayhim wala nasalanna almursalin alkiyom daar Wẽnnaam tʋg n soka nabiyaam namba da tʋm-tʋm namba yala yãmb pa taasɛ pa yeel yãmb tɩ woto la o yẽ poorẽ me kɛlgdbã me b na n tʋg n sok b lame gese b ra pa wa yeel yãmb tɩ woto kɩɩsg ka be wɛ yãmb mi tɩ sõgr wʋsgɔ moẽmb n be be tɩ b sẽn maand waazu b maanda Wẽnd ra wa sokbã yĩng kae pa y tuub n tũ Wẽnde b rẽmb be bala me bala. Bõe yĩnga mam meng tara mam deem n taas tɩ b yeel mam tɩ bãmba wa zuga yaa maan wẽnd raoog tʋg n pãb beoogã ka pa yet tɩ nebã bas ye tɩ nina me sẽn maanda waazuwa a yã t'a nina t'a maan bũmb tɩ pa sõma ye t'a yaɩsdẽ wẽnd raoog sɩbga sɩbgr n yaa sɩbg n wẽng yĩng ye t'a gomda n na yɩl soaba na yaɩg n leb n tuub n leb Wẽnnaam nengẽ. B rẽmba me be balame, b rẽmba me be balame. La sõor wʋsgɔ b rẽmb n yaa b yen paam n gom balɛ n paam b mengã bãmba me tara b dalil namba tɩ rẽnda la bõe rẽnda la be tɩ beooko morɛ rũndã rũndã b sẽn dat ned n yaa zaalem yɩɩd morɛ aye rũndã rũndã ned ka be sãbgr noom n yɩɩd more mor sẽn na sãbg morɛ ayeyeye baa ned yãgd nebd zĩig ning tɩ paam mor zang n nan togsɛ baa soab yãgde yaa yal sẽn kelge tɩ pa yeele tɩ moẽmã tʋʋm n bala tɩ n da pĩnd n yeel yãmba pa rẽnda me b sẽn wa baood morɛ yaa yɛla tãab n ket b tẽegd n boond morɛ a pa ling ned fãa ye b sẽn yet tɩ furi tɩ b tʋm tɩ b tʋg n boolba pa reb zulkuri tɩ b yet b tɩ boolba pa reb ned n ki m saama pa yɛla tãabã la b wat n boond moẽmba yɛla tãabã wa sã yõsga rẽ b leb n sõd n paasẽ a taab n be be bɩ yɛla tãabã wa tõnd zĩig wʋm tɩ b tʋg n boola moẽmb tɩ b wa kẽng n tʋg n dee ligd zĩig ninga ayi tɩ b yet tɩ moor wa sõor ligd tɩ woto ayi aba tõnd zĩig wʋm tɩ tõe tɩ nebã pa d mi wʋma maam nan pa wʋm dẽnde wãra zĩig wʋm o de tõnd lebgd yiibu tõnd yiibu tõnd nan pa wʋm ye b sẽn wa boond morɛ yaa yel-kãnga sẽn pa fo kool fũ wa ne kurgã n gãd ned n gãneg tãndã pʋgẽ b rẽmb n yet tɩ b maanda wẽnda zaba tɔ b gomda pa noom yela pa tõe n sãbg b me pa tõe n sãbgdɛ pa sakd sãbgr ye b rẽmbã me dalila tara pãnga b rẽmbã me dalila tara pãnga yãmb mi tɩ kareng ya toog wʋsgɔ ne ned nams n karem tɩ b wa yaanda soaba tõnd karen-saamba yembre tɩ b sẽn wa boond ned tɩ morɛ a tõe n yũusa sagb ne nugu sẽn moe sagb tɩ sut ka yãmba a yũusda ne nugu la kareng toe wʋsgɔ ne ned nams n karem n wa gĩnd yet yãmb tɩ Wẽnd n yeele nabiyaam n yeele Wẽnd n yeele nabiyaam n yeele tɩ ne rẽnda fãa fase b n ket n geta ya bʋʋrã tõnd tẽng ned morã yembr n zĩnd n maan wa woto n sõd n wilg nebã tɩ alkiyam daare woto alkiyam daa la pag yembr tʋg yɛla tɩ ne laasr kẽnd yɛɛlla tɩ yɛl nins yãmb sõda fãa mi tɩ yaa yãmb n tʋg n yã laasr la wã fo yetame tɩ bõe moosã yeta ra fãr t'a võoda pa rẽ la woto fo na n sel bũmbu tɩ ned na n fãt tɩ fo yeta ra fãr yeta yeta ye tɩ bas tɩ yẽ võodame mi tɩ pa zems ye fo na n wilg ne tara ra kẽ weoog t'a kell n dayd n baa laasr kẽnd yɛɛla mora yeela fo tɩ yẽ kẽnga be la yaa n karem yã la n yet fo wa wa mora sẽn zĩnd n gom ne fo na yaa yõor yam leoogo Wẽnnaam tɩ n sʋka la alkiyom daare a sẽn dɩk yẽnda yõora yam leoogã n gom siki la sãmb ka tɩ Wẽnnaam tɩ yõka lame yẽ me n togsd fo wa yaa fo me na tʋm sõma tɩ fo me tɩ paam n põs alkiyom daara yaa rẽnd n yĩng n wat ne rɩk n taasa rẽnda me loogr poorẽ sõor wʋsgã tõnd me mi wʋmdame tɩ ne pɛd gomda gom kãngã pa la m lagem wa zuwa pʋgẽ ye la gom nins sẽn ket mam ket n tẽegda yaa b rẽmb dalil n yet tɩ b pa faad moẽmbã yĩnga b wa zuwa ye n maan tɩ Wẽnda zaba rẽmba bãmba dalila la mam ket n tar gom n paasda nina min tara zulkur bɩ furi b sẽn mi yet tɩ pa tɩ yeele bõra tɩ yaa tɩ b na maan mujila wɛ na maan mujila lebe tʋg n togsba b na waam wɛ gese ned sẽn pa mi n dɩk mor faagr n lebg reem wallahi bʋ bãng tɩ zamaan kãngã yɩɩgr la zu-beedo n be ne zamaan kãngã rẽmba. Ned sẽn wa yɛlem be yãmb yẽ tẽng naaba mor la woto, dakãar la woto, bãmba b tãaba neb sẽn wa rɩk tɩ bãmba la yaalg tɩ b yaande tɩ zamaanã pʋgẽ sʋkbe tɩ yaa bãmba la yaalg ne bãmba tɩ sakd neba bɩ bãng tɩ yiigr n wat b zug n ya yɩ wẽnga. Fo sã ya ned n mi n tõe n yik n gom tɩ fo gomda paam pãnga, bɩ fo yik n gom tɩ yik zab yel-kãnga. Fo sã n mi tɩ f pa tõe bɩ pĩnd sẽb f teed n zoe tɩ yɩɩg wẽng n wat beene, yiigr n wat beene. Yɛla tãabã tõnd n sõda tɩ rẽnda la bõe rẽnemã bãngd yell waoogã wʋsgo b yetame tɩ morɛ yʋʋra ya yembre la yʋʋra bellmã ka n bilgd bũmb la ninga ye. Rẽnda yĩng la sahab wagl la n da yee tõnd Sedna Ali ye tɩ annas mauta wa ahlul ilmu ahyao. Moẽmbe fãa nebã fãa kiidame la bãngd pa kiidɛ. Bãngd kiidame tɩ b tɩ busa t'a ket n vʋɩ bal tɩ yãmb neb nins n ket n pa mi wã tɩ yãmb kẽnd sãm t'a kiime t'a ket n kẽnd sãegd n bale. D sok taab n ges yaa tõnd fãa zĩka wã yaa neb nins n wilg tõnd karengã. Tõnd sẽn n sok tõnd karen-saam nambã, tõnd ba nambã n karem zĩig ninga wã yaa b karen-saam nambã wãn n ket dũni ka b pa loog laasrɛ la b da wilg b karengã la ninga wã pa ket n tar n ket n karemd n pʋʋsd Wẽnnaam bɩ bãng tɩ yel-sõm kãngã fãa ket n sãegdame kẽed b kabrã pʋgẽ buud alkiom daare. Moẽmba n gĩnd n karemd koamba baa fo tʋg n wĩnga bii alhamdu bismillahi rahmani rahim tɩ biiga kareme, biiga n dɩka soaba, biiga na n dɩka yẽnda n tʋg n wilg neda tɩ yẽma rɩk n tʋg n wilgi, yẽma rɩk n tʋg wilgi tɩ tar sãegr bale tɩ yel-sõmda tar pʋt n pʋgda ned ning n da sɩnga soab hal n tʋg n tã beoog daare. Ne fo nii ning n pa karema, yãmb pa tõe n yembr ye. Fo nii ning n tõd n pa karem n pa taasa, fo sẽn ki busda fo saame la ned ning n da karema yẽnda pa kiid ye. Ya yẽnda la yetɩ annas mauta wa ahlul ilm ahya'u. Moẽmba neb fãa kiidame la bãngd pa kiidda. Dakãar kiidame tɩ sa n tʋg n pa sa zĩig ninga ya nabiyaamã n sõd n yeele tɩ sẽn pa yɛla tãab yɛla yalsdame wa yẽ me ya yɛl n ket n tʋmd n kae ya yel ya an wilg tɩ fo sẽn maan sadakatal jariya ya bulg la fo tũum basa ya misri ya bũmb ning ya tɩ zãnd la fo maan tɩ neb kẽnd zĩ beene la zãnda me ya neb tɩ zĩ n gomd wẽnd goama pa tʋg n zĩ n wɩt nebda. Dɩl la tẽ taab ne yel-kãngã la sak tɩ fo ba wa loog n bas fo ne zĩig tɩ yãmb wat n fo tikd yãmb zõ-nambã tɩ yãmb zĩ be n wɩt taabda. B sã wa zĩnd be na n wɩt ne bʋ f yeele tɩ b gom gom ya gom sõm tɩ yel-sõmda paam fo ba wa beene la b ra gom gom wẽnsɛ tɩ yɩ mosɩɩb n paam fo ba wa ye. Rẽndɛ la tõnd n sõda neba a tãabã dakãarɛ bãngda leb n paase naaba bãmba baa na faage ned fãa gũus ne b faagre b n tʋg n ya alhaal la ninga fãa bɩ f gũus b faagre tɩ Wẽnd sɩfa a meng ne bãngda. Wẽnd ya bãngda, Wẽnd me leb n ya dakãarɛ. Fo sẽn tʋg n faoog dakãarɛ fo faaga Wẽnnaam n tʋg n ya bũmb ning a maana to-to fãa bʋ basa beene n bala ra kẽ ye. A tara a ligdã na yaal fo a pa sẽb fo wɛ bao fo menga n tʋg n ya a ya naaba tara tɩ na n weoog fo weoogr ning n ka be ye. Wẽnnaam yetɩ inna ardullahi, Wẽnnaam yetɩ tẽngãngã yalmame tʋg n bao zĩig n kẽngã ned sẽn be ka maan fo bũmb tɩ pa ta fo yam tɩ fo n yik n tek zĩiga tõe n kẽngã tʋk n be be yaa la fo basa ne a yelle sẽn wẽgd la a wẽg fo yaa yẽ me na rɩka rẽnd wa la fo basa sãbgd gĩnd n gomda gĩnd n sãbgda wa tɩ kisame tɩ Wẽnd ya naaba fo yen faaga fo faaga Wẽnda. Dakãar ya woto, mor ya woto, naab ya woto, rɩlame tɩ tõnd gũus yel-kãnsã fãa fase. N leb n paasd n yaa baasga goamã pa na n tõg n gom n baase bala tõnd n yõmsã gom pɛd n lagem goamã pʋsẽ. A soab n tʋg n yaa baasga yaa ibtila a tahammul yel ning n na n paam fo tɩ fo kẽng fo mengã n zã. Ya wa tõnd n da gom tɩ loogã fo sẽn tar ned t'a yaa nin-wẽnga, fo yẽ tar paga t'a zʋgdã n pa sõma, fo yẽ tara biiga t'a zʋgdã n pa sõma, fo yẽ tara woto t'a zʋgdã n pa sõma, bɩ f keng n yaɩs Wẽnnaamã wʋsgɔ n gãd fo mengã la f ra wa kenge n maan yella ninga n tʋg n pa segd ye. Tɩ Wẽnnaam yɛla wʋsgɔ ya zarbg la Wẽnd maan fo n dat n na n bãng fo me limaandga tɛka ye ka y pa b kisa fo ye ya wa wankata rat n taame tɩ Wẽnd sẽn wa raool fo yelle pa wilg t'a kisa fo ye. Wẽnd sẽn da kis fo, a pa naand fo wa. Wẽnd sẽn kis fo, a pa naand fo ye. La bũmb ning maam n dat ãdem-biisã tʋg n bãngẽ tõnd tara neemã ning n ya neemã bedre tɩ nina mi n be a pʋgẽ la a pa mi n ya neemã la ning ye, tɩ nina tabd neemã kãng n kẽnd la a pa mi ye neemã kãngã la bʋgɔ yẽnda la lislaamõ zãma fo sẽn paam n yik n ya lislaam n pʋʋsd Wẽnd n salд nabiyaamã wa la ilaha illallah. Wãnda seka fo n rɩk n wẽf yãoogɔ tɩ Wẽnnaam yetɩ kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Nabiyaam nambã Wẽnnaam n tʋma fãa fasɩ tɩ b wa taas yɛla fãa fasɩ. Habib Mohamad salallahu alaihi wasallam zãma wã bãmba n tʋg n yɩɩd ne nell, bãmba n tʋg n yɩɩd ne bũmba fãa fasɩ. Zãma kãngã me la Habib Mohamad sa sallam na n dɩk n pug ne neb alkiom daare. La bɩ bãng tɩ zãma kãngã n tʋg n yɩɩd ne sõmnem wã neb n be tɩ alkiom daare tɩ Habib Mohamad sa sallam sẽn yiki. Yãmb mi tɩ nabiyaamã sẽn yiki yẽnda nebã la b na n deng n bʋ bãmba tõnd n yẽ laasẽ wã dũniyã la tõnd la b na n deng n bʋ tɩ arzẽn kẽedb kẽ tɩ bugum kẽedb kẽ tɩ n kelba yaool n sɩngẽ. Rẽ yĩnga tõnd kota Wẽnda tɩ lagem arzẽn kẽedba. Wẽnna lagemda arzẽn kẽedba, Wẽnna rig bugmã zãadɔ, Wẽnna kɩt tɩ bugmã yɩ d wʋma a yʋʋra ka d nifr pãyã ye, Wẽnna kɩt tɩ d wʋmame ka d nifr pãyã ye. La rẽnda poorẽ bɩ bãng tɩ nabiyaamã nebã na n deng n bʋa neb n na n tik n yiki n dat n pʋg nabiyaam zãma wã n pa tõog n pʋg ye, bãmb pa paas beene. Bɩ d sʋk n gese bõe n wilg tɩ ye woto d reng n baood bãaga tɩɩm tɩ b yetɩ ned sẽn mi a bãaga a bãngda a tɩɩm, fo bãngda bãaga yaool n bao a tɩɩm tɩ rẽnda la bʋgɔ. Nabiyaam sa sallam wingame a winga tõnd hadis yetɩ man gashana falaysa minna. Fo sẽn koosd bũmbu tɩ fo tʋg n bao bũmb n lagmã pʋgẽ koose n na n pa yɩla ligdã yɩ wʋsgɔ tɩ yaool n paa zĩigẽ a alkiyom daare. Nabiyaam zãma sẽn yiki fo pa paas beene ya dɩla fo bao zĩig n kẽngã, dɩla fo bao zĩigã la fo yɩta nabiyaam kãngã zãma n wa rat n tʋg n lagd nabiyaam kãngã aye fo ra pa zĩnd beene wã fo rebda yɛɛne sawaan ya sũnkaam la fo koosda tɩ fo yãk koom n ning n na yɩla a yɩ zɩsg wʋsgɔ yẽnda ya bũmb n kisi ya biisem la fo koosd tɩ fo ning koom n tʋg n ya bũmb ninga fãa fasɩ fo sẽn dɩk bũmb n lagme n na n yɩla ligdã yɩ wʋsgɔ tɩ paa zĩigẽ ya tʋmd zom tɩ b yãkd kãmaan zom n lagem ne yɩla sõora na yɩ wʋsg n tʋg n ya ne bũmb le ninga fãa fasɩ. Nen-kãnsã rẽmba alkiyom daare barga sẽn peem tɩ nabiyaam zãma na n yike bãmba rẽmb pa lagemd zãma kãngã ye. Rẽ lame tɩ ãdem-biig fãa fo n be zĩig ninga fãa bʋ f yaɩs Wẽnda ya fo koosem zĩigẽ, fo sõsg zĩigẽ, fo gãag zĩigẽ, fo zakã pʋgẽ ya bũmb ninga zĩig ninga fãa fasɩ bʋ fo yaɩs Wẽnnaamã n bãngẽ tɩ fo maan bũmb ninga wã fãa ya bũmb ninga n na wa sʋk alkiyom daare. Wẽnna reege, Wẽnna kɩ tɩ d wʋmda tũ, Wẽnna kɩ tɩ d wʋmda tũ, Wẽnna yaafd zũnuuba. Tõnd goma n tʋg n zemsa ya moyen-bã wilgi n tʋg n yõsga bʋ b yaaf tõndo tɩ tõnd karengã pa rʋʋg kolg ye. Tõnd n yã wã tɛkme tõnd me n tar tɛk la tõnd me tɩ d rɩk n taas zãma wã tɩ wakat ninga gom yend tõe n yɩ sababɔ n kɩt ne dũni manegɛ wa gom yend me n tõe n yɩ sabab n kɩt ne dũni halka. Tõnd sẽn dɩk wilgr buud n gese Lukman nebã pɛd yeelame t'a Lukman t'a yɩ nabiyaamã tɩ pɛd yɩ t'a yɩ Wẽnnaam wali tɩ yɩ kɩɩs taaba la b rẽmb n tʋg n wa n yals t'a yaa wali wã bãmba rẽmba dalila n tall pãnga la bõe yĩng n kɩ tɩ a yella paam pãng woto a boola a biig n zĩnd n na n saglɛ n yɛɛlɛ t'a kẽnge zĩnga biigã n na n sagl n yeel t'a gũuse ne lagem n taare tẽn-kugr tũubu t'a keng n zoe n zãa wã tõanda yell ya yel-bedre. La a le leb a saglga yɩ gom ka tɛk wʋsgɔ t'a baool n zĩnda sagle gom kãngã la a yɩ sabab tɩ Wẽnnaam dɩka yell n ning alqur'an pʋgẽ t'a yʋʋra paam pãnga. Goamã yɩ wʋsgɔ wakata paam n saame a wa n yeela biiga tɩ wala tamshi fi l ardi marha fa a ra kẽ tẽngãngã pʋgẽ kẽnd n gãoosda menga ye. Fo sẽn me yɩ yã nina soab t'a kẽ tẽngã a kẽnd maanda menga, fo yeetame tɩ wãnda a sẽn ki a na meen mam kae pa tẽngã pʋgẽ la b na n buse. Wẽnnaam leb yeel zĩ ninga tɩ wala tamshi fi l ardi marha fa innaka lan tahrika al arda walan tabluga al jibalu tula. Wẽn tɩ f ra kẽ tẽngãngã pʋgẽ kẽnd n gãos fo menga tɩ fo gãosgã pa tõe n wesg yẽnda Wẽnnaam tẽngãngã, fo waoglem me pa tõe n loog tãngã wa. Ges Wẽnnaam n yet tõnd bũmb ninga. Rẽnd yĩnga wã yaa gomd n ya gom sõngo n yɩ sabab t'a yʋʋra paam pãnga. Gomd ning me n leb n tʋm ya wẽnga a yẽnda pa yell ya yel-kodre. A Firaun yetɩ ana rabbukum l ala. A Firaun yetɩ yẽnda la b naab n ya wẽnd n ya wẽn-zẽkdga. Gom kãngã me n yɩ sabab n halk yẽnda. Rẽ yĩnga tõnd kota Wẽnda gomd ning n na yɩ sabab n naf tõnda. Bõe na kɩ tɩ tõnd gom gom kãngã tɩ naf tõnda. Gomd ninga sʋɩtãan n na wa peng tõnd tɩ tõnd tɩ gomd kẽ weooga, d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam dig gom kãngã zãagdɔ. Tõnd gomda sẽn tʋg n kẽ weoog n pa zemse bɩ b maan sugr la b yaaf taaba tɩ tõnd goma tɛk la woto. Tõnd moorã pa zaa zĩ wʋsge sõng rosg fo n tõe n yeel gomd n tẽed fo n goma ya woto tɩ nina me fasma toore. Wãnkat ninga fo maanda wa zĩ tɩ b tʋg n yetɩ tɩ yaa zagl la fo n goma n gomda meng pa yiisa meng n basa wee foomã kelgda. Yaa n na yɩɩla d fãa fas gã taaba tɩ dĩinã kẽng taoore. Wẽnna reege, Wẽnna bas yĩs laafɩ, Wẽnna bas yĩs laafɩ, Wẽnna tus mosɩɩb n zãada neb nins n yals groupa kell kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam bas b yĩs laafɩ. Tõnd nin-kẽem sẽn be kɩrens n teendbã fãa ne pʋg-yãmsã fãa, Wẽnna paas b pãnga, Wẽnna paas b pãnga n yaa raag n biisd kota Wẽnd tɩ Wẽnnaam lok b la ning albarka. Wẽnd sẽn na lok baa lok wʋsgɔ la ning albarka, Wẽnna lok la ning albarka. B rẽmb n gã yir n pa tar laafɩ, d kota Wẽnda tɩ Wẽnnaam tɩp ba, Wẽnnaam kell n tɩp ba. B rẽmb me n be be n dat.